bahua. Ada menganda wanang o. Kemenge kari wana Christus nga nira ui huyao. Jet say amen. Tau heng uang awasin i. Amo ui waha kain di. Sada tom sta gruinga i. Ting e hadu. Neng o kasip di kang wa. Ko kari hei. Di kai pai. Tage ngui kai ha. Oba auda asidagi. Le danan am uiba. Le sang goe kung. Engela. Hertzes. Karues. Saramai. Elop kung. Si elop kung. Si elop anu kakapi. Si soroi. Kai ki inga. Koi hase. Tara neng uipti mais. Kakasi soroi. Ngada. Angsi ha. Kaisai angkai. As. Tingna. Awasin skoa. Kai karaki kong hanai hui. Sari. Sira kongsi. Sira kansase. Kaba mogo ticheskose. Kai taupna. Amen. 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 Yes. Oh, Sidney. Haben. Engela, timiri. Engela. Mada jiko asanya mebe. Mada jiko asanya mebe. Oni. Tawe de ngahus ase. Oni. Ui ba mai basis ase. Kup nasari. Kup nasari. Tanya kapka. Kaba mungus kose. Alleluia. Alleluia. Amen. Ada kuma ba. Kain kelas apa? Kain kelas. Met liefdevolle herinnering Nami kan oa hang esen. aan mijn vrouw, Idaras. moeder, Kons. kleinma Kam. Kons. en oma. Sinausas. Engela Gertse, Engela Hertzes. Karues, Karuhes. kleinma. Kam kons. Zij was Apollos. Nice nagi. Apollo dara iski. Eens kiki, tam kisi tam as. Hagang in kapis ei. 1964 ging hij. Zij is geboren op de 22e april 1964. Sis ging hobo bij goed je tijpe. En zij is weggeroepen uit hierdie aarde.
21 Am die situing as tsam ikhap dis Februari. 2021 Am die situing am Ekuriki. netex at nkomme is isita mi abeto Laat ik toch ietsje zeggen voor ik die tekst ga lezen of voorhoud. khoe ka ngais tsongwai ka Of een mens geboren wordt als een kind, geboren word. nice. O is die teks kiskinesa. Het was altijd haar tekst geweest. Ma kuri pwap iya tra ngai kamika verkari waba. Elke jaar, wanneer een kind geboren wordt of die huwelijke herdenkt wordt. Sirake tsui kwa ka wore ki direk tam kwisi tam as desimiritis era ngai. Mijn geboortedag is 22 december en ik heb 1 ochtend voor haar. Ore ke cleanses. Hoe heb ik voor haar cleanses? Ngai teks no es ka hon oa. Is daar niet een andere tekst waar je kan aanhalen? Ne teks kusas kira mai ingada. Jij stel altijd die tekst voor ons voor. Tang abesines unwa Wat zijn gedachte is achter die ding? tikiting. Heb ik gevraagd. Oski kimi. Toen zei zij, Nga mis. daar die woord. Ait ka koba sinu. Als je dat aan die woord vasthoudt, Oke kai se chu hutsina. zal alles het ding bij je verkeerd of Asi. onaanvaardbaar. Masi barakara. Die omstandigheden veranderen dadelijk. Oke ti kasi. Nga Is mis het- ai koba sinri. Hou vast aan die woord. Ore ki anak ngan hai. Ik zomaar moest gedink weten. Sis ki nga mis ai Job 19 vers Dit 25. staat in Job 19 vers 25. Ek weet dat my verlosser leef. Anders geskiet die oor jou onjansa. Uiteindelik sal hy op die aarde te triomfeer. Sip king eba. Ams ei den kubini. Kau sisin. Sê ki hana. Tani ni ji sa ku wat mata kayo. Tswan nga tsotso nang uskuru. En als ons nie woord het nie, dan sal ons moet begin soek Nang uskuru. lig vir ons pad. Ang uskuru. Gisteraand het Outlay. Bloed o samik. ouderling bloed ook gesê Ada Bybels kan angusukuru dat tsotso. ons kennis maak met die Bybel. Habasa anisi. Dit is noodsaaklik. Ne masip ne kaung homap tsi khunat ka En die bonga mi. omstandighede wat so deur mekaar is, Oda ki. Ada Bybels kan angusukuru. dan sê ons laat ons met die Bybel kennis maak. Tukutokurmi pastor. Baie dankie. Dit sê amen. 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 Ook kakao mandaji. Emerit. Ai. Yes. Abu kada joko. Ne kain ari di karika. Amsa ekosi. Ma waro wadri. Ala. Turi ma kuma yi isiru wa.